Waangalizi watukufu, mdungao ye radio Kokote, 95 sur 5, Media, Comores Dunia News, Nyumasho wa Dihato, Nyumasho wa Sikwe, Djando Premier. Habari za Siri Mapanga, Light FM. Assalamu alaikum. O, rishelewa na hawa ndziro kabisa, harumwa mkabala wahe Mbadjini ya Mbwani na Mbadjini ya Dju. Baanda o mrongoa ze azma kabisa zahe emazofera ukaya wafanya zihazi harumwa emabisi yata ya usiha harumwa mdji wa ntsi wa Mroni, usiku wa leo ndizo ye grève wairenge ha mfumbatu kapvatsi magari ya bisi yadjo roha, yarohao harumwa mkabala wa Mbadjini, ya Mbwani ya Dju, yasihao harumwa omdji wa ntsi wa Moroni. Izo nde hawa yashelewa harumwa Mbadjini hatru be kwa hunu, ritanabahi ukaya magari matiti, ani ze taxi ntiti, harumwa Mbadjini ya Mbwani zendao hata Mfumbuni, nusu yahao ngazifanyao hazi. Sha ila grève ikao irengwa ni mazofera waheze bisi, isa ingiyo irengwa ha mihono mili, randzi Mbadjini ya Dju hudja Mbadjini ya Mbwani. Iyo ndo zikari mweneseni ka ila grève ikao emazofera wahabili, haura mbe usukana masi wahabili, hunu Mbadjini, ngaroba ka ngwastehiyo, kapvatsi bisi isoka yao ifanya hazi harumwa mkabala wahe Mbadjini ya Mbwani, nana mkabala wahe Mbadjini ya Dju. Izo ndizo kari mweneseni kaya be kwa nusu ya maranya ngwonesa ukaya kayidja ladhimu ha ukaya emazofera izo wadaiyo ngazifanyilwao na hunu makati kwashinda waelewana. Sha ika wadjibu utsonesa wa Komori ka ndizo e grève yaha ngifanyihao hunu Mbadjini ngaromba kaya irengwa ame kapvatsi bisi ilifanya hazi iliwaswiliyo harumwa omdji wa ntsi wa Mroni, yapvo ritanabahi ukaya emabisi pia aghalabu emazofera waziya harumwa mkabala waho mdji mtukufu wa Makorani, ha utunda ze bisi zahao zifanya misafara baina ya harumwa mdji wa ntsi wa Mroni. Iyo nde hawa yashelewa hunu Mbadjini. Ndo para ze ndrongoo zinu zihundrihane ishtihala ka intsi nyangu kayao, inu wakati wa harusi, inu wakati wa mashuhuli, inu wakati wa hayasa, inu wakati wa mbiriano na mashuhuli. Yapvo ndrongoo zindji ngazidjo na ufungiha baanda mkomori makati yanu handza yazunguliye, yavale koti lahahe, yateke karavati lahahe, yandjiye harumwa emabangwe mbali na mbali, harumwa ekomori, ha uzunguha emashuhuli. Hunu emana wakati wa majilisi, izo pia zende na uredjei dingoni, ha ukaya kapvatsi magari yafanya hazi, iyo ndo suku hasa rimweneseni, nyi wandru mdungao e radio Kokote na eze media raunganya pvanu, rimwambiyeni kaya ndizo ila grève yahabiliwa ni musukano wa masiwa, Mbadjini ngwastehiyo. Marahaba mendji kana ukawali. Sheka ngapvo za nyumeni, hahusu ila grève inu, ngatso mnikani he namna e hawa, salam, salam. Salam la. Hahusu e hawa ila grève endeleao, ngatso mnikani, eka ngapvo za badili, hahusu ila grève inu. En tout cas, ewa. Aye, ila grève inu, eka ende na ubadili, ngatso mnikani za changer musoni, en tout cas, ndizo izo. Unu maranya, ngwonesa ka siaka, kaya. Wadji wande na unosa mbapvi, zindrongo, okay, Michael, ondro shelo na grève, na mambeni ka e grève ngendelea, magari yao, mabisi yao, kawasubala wandru, hata, hata, yapvo, izo ndiza shelo harumwa Mbadjini ya Mbwani, marahaba.